Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie pea mei he folofola. Kaveinga: Holi fakatalavou. Potu folofola: 2 Tīmote vahe 2 veesi 22. Ka ko e ngaahi holi fakatalavou ke ke hola mei ai, ka ke tuli ki he māʻoniʻoni, ki he tui, ki he ʻofa, pea ki he feʻofoʻofani mo e kakai ʻoku lotu ki he ʻEiki mei he loto maʻa. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakamālō atu ko e fakatokanga mo e akonaki kuo ke tuku maʻaku he ʻaho ni, ke u fakamamaʻo mo sītuʻa mei he holi fakatalavou. Taimi lahi ʻoku ou pehē ko e mālie ʻo e māmani mo e vaʻa hala ʻoku fononga ai e talavou mo e finemui, ko ia ʻa e tonu taha. Ka kuo ke fakatokanga kiate au he ʻaho ni ke u hola mei ai ʻo tuli ki he ʻAfiona mo e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, heʻikai te u lava ke u fai tokotaha, ka ʻoku ou kole kiate koe ke ke tokoniʻi au, pea ke ta fononga he ʻaho kotoa pē, ke u fakamamaʻu kiate koe, ke u fai talangofua kiate koe, kae malava ke u hola mei he holi fakatalavou. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ke fai tāpuekina mai koe he ʻEiki, pea kapau ʻoku ke kei fononga he holi fakatalavou, tala mai he folofola, hola mei ai, hola ki he ʻEiki, lolotonga ʻoku ala maʻu. Lotu maʻu pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea ʻe fakaai he ʻEiki ho ngaahi fiemaʻu. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.